pāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ no bhagavā anantavihāraguṇasampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā pañcamahāpariccāgapāramīsampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dānapariccāgapāramīsampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā aṅgapariccāgapāramīsampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā jīvitapariccāgapāramīsampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā puttapariccāga jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto yathā dīpo ca nibbuto.